Assalamualaikum teman-teman. Hari ini Imaroh jalan-jalan ke Pondok Pesantren Ar-Rahman, Plaju Darat, Palembang. Di pesantren ini ada miniatur Ampera. Yuk kita main ke sana. Di depan, Bang. Halo, Imaroh. Dadah, dadah. Cepet nian, oh. Tak sabar dia, Om. Ngapain ke sana? Ayo foto situ nah. Ayo mati ke dulu. Wih, ngebutnyo. Ya Allah, Yang. Belok babang nak, belok babang nak. Nak. Marah. Ayo, situ nah. Belok babang betigo, betigo nah dengan Om Cahyo. Marah. Foto bareng, tarak, tarak, tarak. Satu, gaya nak sini nak, dadah, dadah, dadah. Tak nyampak apo sini? Ima, sini nak. Iyo, ih. Iwak. Iwak nah. Buya mau ke mana?